Yes, kabos. Poa man, inakuaje? Leo niko mgeni wako man. Kabisa. Yeah, kabisa. Yeah, nipo karibu, niko kumlango man. Poa man, nakufikia. Mida tu. Sawa. Poa. Yes, kabos. Mambo vipi? Rich flow. Uko sawa? Wana fresh Kashirin. Sana tu. Ramazani. Wana Ramazani ni bon, tunafightinga tu. Ramazani inaisha nzogutumira ku iraidi by the way. Nasubiri. Rich flow. Punga watari. Watari. Umezeleza reka. Alhamdulillah. Bigenze gutunyumvira uze kungendera. Nari ngukumbuye. Nari ngukumbuye. Before. Sio fo. Duherukana long time sana rachige. By the way, ndakuzimana iki grand frère. Nakajini bon. Juni 5 fresh. Ndo vibe yako? Iko guamna nabi kabisa. Rich flow. Yes I. Karibu sha grand frère. Asante sana. Umeze neza? Poa man. Before rero yuko vibe yacu itangura neza, ndafise akantu sinzi ko urabona ama HangOut yanje yose, ndafise akantu gatanguza HangOut gafise umwuka mwinshi sana. Rero we tulia. Acha mimi nianze na vibe. Hey, what's good family? J'espère que vous allez bien. Moi de ma part, nous sommes fresh sana kwa yuko ni ya Friday yuko joegwa, ya vendredi yuko vibinga, ya Friday ya pop. It's all about hanging out kabos muri. That's my name. Uyu musi ni HangOut na Karimunda Rich Florent. Je nawe tumuzi ku mazina ya stage cyangwa ku mazina y'umuziki Ara Flow. Ni Ara Flow twumvise Giwe for the first time mu ndirimbo ari kumwe n'umuhisi Sosoke, indirimbo yaririmba guca you can stop my name but you can't fuck my game. Sasa twaramwumvise Ara Flow. By the way, Ara Flow aratangura career yiwe buhoro arasohora iki hit song, indirimbo twakunze twese, indirimbo ya high vibe abantu benshi, indirimbo uzi kuri mu rukundo warayitambye n'umukunzi wawe wararyoherwa. Indirimbo yitwa Sheba aho yatumye tumumenya neza the talent Ara Flow afise. Ara Flow aheruka mu gihugu cy'u Rwanda aho yaririmba muri Chia Jazz Band n'abagenzi biwe b'abarundi. Ni Ara Flow ubu right now ari hano mu gihugu cyacu afise ama hit song menshi. Yamaze gukora Rosalina, aramaze gukora indirimbo shasha yitwa Mungu Kwanza. Right now afise indirimbo iri hits, indirimbo yakoranye na Double J yitwa Ngwino. Ndakwibutsa yuko one of my favorite songs za Ara Flow ni indirimbo yitwa My People Love You, this song is for you. Today I wanna chill with my brother. Today I wanna chill n'umusitari nemera nakuze numva still now nkimufana vyatari. Ubona so undi ni Rich Flow. Ndagusaba aho wicaye kurikirana HangOut tumwakire n'akaroro kenshi sana. Piga nduru wewe. Yes I. Kaka. Yes I man. Cheers. Yeah, thanks sana. Hii vibe wayumvise good. Safi kama kawaida, usikwambia before. Unafika talamani. Chale goes. Kabisa. Umeenjoy sana tu. Hii ni Friday yo kuryoherwa, ni vendredi ya kufurahi, ni vendredi ya kujiachilia, sivyo? Ara Flow vendredi ziwe ziba zitangura gute? Weekend ya Ara Flow itangura gani? Vendredi nye? Gusenga, Mungu kwanza. Bengine baadaye. Kabisa. Utangura gusenga. Kabisa. Pa après mwijoro usohokera hehe? Bon, sinkunda gusohoka kenshi mba ndi muhira n'abagenzi, ahubwo nkunda yani napendaga ku enjoy home. Uposhije muhira tu. Yes, n'abajama bawe. Niyo vibe yawe. Kabisa. Hajyanye gusohoka siguya we gose. Cyane vraiment. Ni gake kabaho. Niyo ubivugira ati reka nsohoke. Kufurahisha majama. Cyane gose. Wacha nitoke nyine. Navuze intro yawe yose, navuze Ara Flow n'uyu mugabo ndakeneye umbwire. Urashobora kwidondora nka Rich Florent, apana muziki usti muziki, widondora ukundi kuntu ku bindi bintu tutazi kuri Rich Flow. Présente-toi. Bon, nitwa Karimunda Rich Florent. Yeah. Zina na nilipewa na wazazi wangu. Kabisa. Benshi bazi kuzina ya Ara Flow. Yeah. The Raincoat, Godson. Yeah. Real the Flow. Bandi muririmvyi w'umurundi umubizi. Yes. Tubwira ibindi. Ndi umuntu akunda gusenga cyane, musoni Madrid, musoni muziki. Niko mtu napenda kuomba sana. Niko mtu wa watu, nkunda abantu, nkunda gusangira n'abantu, n'abagenzi.
niko mtu ndo patriote. Yes. Kabisa. Napenda nchi yangu sana na niko na dream nchi yangu ifike. Kuna sehemu nataka nchi yangu ifike. Kutokana na muziki. Haichapafika lakini nina hope kama mie niko na uwezo kupafika. Cyane gose biciye kuri Araflow umuziki wacu uzogera ku yindi step kandi nizera ko mubibona nizera ko mwumviriza uburyohe buri mu ndirimbo za Araflow. Araflow style yawe yo gusuka wayitanguye kuva kera sana. Watanguye gusuka kuva kera sana. Je nakuze mbona Araflow asuka nakuze mbona indirimbo ziwe jamai ko na style yake tu hein. Ije periode na commentaire mabi waronka. Oya. Na commentaire mabi waronka bivanye no kuntu wakunda gusuka mu parce que il style je me suis inspiré ku papa wanje. Kweli? Ndakoga na mafro. Papa wawe ni ibintu by'amafro? Sana. Yeah. Sana na grand frère wanje. Masya ni bitu bikubura. Marasonere. Ibyo mu muryango. Kabisa. Yeah. Ndashaka kwemeza ijana kwijana yuko jewe nakumenye Araflow biciye ku ndirimbo ya Sosoke Never Die. Sosoke yagufashe ukuboko aragushira mu muziki neza. Uri kubona sikia oga mugabo Sosoke aravuga ati petit tulia. Ngo ngaha ndakwereke systeme zose. Urupfu rwa Sosoke rwagize impact yawe kuri Araflow. Urupfu rwiwe muri carrière yawe rwagize na kantu rwahinduye muri carrière yawe muri jya myaka. Ahubwo narahaswe guheba umuziki. Kubera urupfu rwa Sosoke. Yego. Parce que c'était mon mentor, comme on dit en différence. Il a une exam game. Kera narumukinya football. Niyo yari go yawe. Yes. Mbona ko ni muziki mugabo apana kuririmba mbe umuririmbyi apana. Just ku ubumbirize. Yes. Na kuimba home niko napenda me kabisa. Nilikuwa na dream ya kuwa footballer before. Sosoke yarafise talent, si mseme mjua yiko kabisa, lakini mtu mwakuwa na talent. Unajua ni gake unaweza kukutana na mtu umuririmbyi iko na skill ya kusikia huyu mtu iko na talent wakati naye anajua kuimba kabisa. Piko mtu mwenye anaweza kuwa hajakusikia tu naimba lakini gisi unaongeaga tu kuhusu muziki nini anasema huyu piko kitu cha talent. Yes kabisa. So yarangire surprise ubwa mbere. No mama indirimbo ya mbere ninje muri studio ni yari Never Die. Mzakweli? Hari yindi mwasohoye before. Yari featuring yari Sosoke n'abandi baririmbyi ni indi group itwa 0Z. Yego. Akanambia bana yanikanaga kubarabara tunafanya digara akanambia bana nishindikize peti yangu kabisa tugende namubaza tugiye muri studio ubwo bwinshi sana c'est la première fois non siko naboga parce que niko najua namshindikize a grand frère. Yes ngasema cha of nani yani niko miki vyangu niko najua naenda nione kisi wana rekodi ni kitu kinikuwa sijawahi kuona kabisa. Yes mimi akanifanyia surprise niko mstudio akasema ananiambia en fait alikuwa na confiance na mie, alikuwa anaona kitu kiko ndani mwangu kenye mimi mwenyewe sijaona. Yani respect sana kote kwenye iko. Niliingia studio akaingiza sauti akanambia Flow nifanyie backing. Ningungilie backing. Nakugilie backing. Eti. Unajua kama mimi nalijua. Nikamwambia bro, eti wewe kuya tutie kama eti njoo utie nyingine sauti unajisikia. Uko nyene man. Akasema okay. Kaingia. Ilikuwa ni kwa Bochum. Palikuwa Happy Famba, si je m'appelle bien. Happy Famba, ego. Nikaingiza sauti ya kwanza nikatena ya pili kasa ina sound fresh akanambia man nirinje neza focus akanambia sawa wala nirinje muri chorale kambia ego gato quelques mois mais ça pourquoi ça akanifelicite nini kuanzia hapo nikaanza kusikia
tuma courage mais naratinye ikintu kitwa umustar kunaogopa sana yani. Wanatia kuwa umustar. Nakumbuka wakati hata nisha rekodi nilikuwa naendelea na entraînement mu equipe yangu parce que nifanya kama 5 ans ni muri equipe yitwa Rafati yo mu Nyakabiga. Bako kinita msanii nasikia hasira. Chiwazi. Bro, nasikia kama nikitusi. Mais au fur et à mesure nikasema nishabipenda. Cheers Costa. Sishobora kuvanira kabisa. Yaba nikaendelea hivyo. Imwe mu maflow nkunda wagize twarabonye ko araflow anashobora kuririmba R&B gusa na hip hop arashobora kuyikora. Narakunze ijya flow aratonde basi. Nina nakusaidia. No yibuka kwe. Nakusaidia. Chireka ndakwibutsa basi. Yo muri Never Die. Ndakwibutsa. Araflow badoni nawa kasoti yangu ni kama yamejiza. Wakunipimanisha. Sasa sioni wakunipimanisha. Yes. Bro, mimi nilikuwa fan wako nafikiri hata ngoma yangu ni force of yaragize hip hop. Waragize hip hop kabisa. Bisigura neza yuko wewe uri muri kote zose uri mu artiste ushobora kwishimira. Bon, normalement musique, R&B, hip hop. Ushoboye kugira R&B wogera na hip hop kabisa. Franchement. Burya hip hop ni goyega sana. Si flow tu. Bon, gusa abantu barapa bari fort cyane mu kwandika. Surtout ça. Kabisa. Parce que rap na bifise note. No, ni juste umedite wandike. Yes. Flow wowe watanguye music era, sivyo? Hari mu artiste araho twavuganye arambwira ati kabosi, je ndi wa kera. Ingeso twe dufise kera, si wasani wa zamani abarimvyi ba kera twaratizanya impuzu sana. Kubera atama kamera yari ahari byarashuka ugasanga nakarambwiye ati ndamutiza impuzu zanje nkamutiza ibiki. Ico gisanga kiramaze gushikira. Byarashitse urabwira ati ya grand frère ntiyazubika style basi. Sinobesha vraiment. Nikavugisha ukuri. Sikuwa kubifanya. Nibigeze utiri impuzu mu artiste. Parce que nilikuwa na à l'époque nilikuwa na maguu zangu. Nilikuwa na maguu zanje hii tu ma Air Force nilikuwa sivali mimi. Nyerigu yao. Je nubu. Ngunda utu style Vans ma kilote vitu kama hiyo ndo style zangu sasa. La plupart ya baririmvyi ba kera uko napenda mabigi, madeshirire. Una vitu vya hivyo. Sasa ndio maana nikaona sinotirimuzo. Bo mie niende nivale zangu zeniko nazo. Shito. Nicha igisanga cagushike muri myaka ya kera. Turekane ivyo gutirimuzo kindi gisanga basuvuga ati ewa nakaboro karashikiye kabosi. Igisanga bon niliwa kudekone tena ever muwa nisaidia shughuli yake. Niliwa kudekone nilikulaga dili ya show mbili. Waronse show zibiri ahantu hatandukanye ngaha mu Kigobe ari amashuri sinibuka izina. Na niko na nyingine mu Gatumba si tuko ka distance umusumwe muga amasaha ari different. Nikaenda nika perform Gatumba. Watanguye kugira show mu Gatumba? Yes. Mipaka kuwa probleme ya timing, yani kusema amasaha mu Gatumba amasaha mu Kigobe na hiyo periode sasa unaona magari déplacement tukutana taxi moja Gatumba mzima ya taxi moja. Yani nifikaga Kigobe na kukutana show inaisha. Wari ya mahera y'abandi ushakula avance man kabita wa jamaa kaambia wazee vraiment sorry sana. Sasa mwe muorganize ile show kwa sababu ni kuwe zoza kwa gusa kabisa. Na kwa hivyo yani chinjo gisanga naweza sema nifanyaga mfuka mwa selection yake kabisa. Mfashe kwa hivyo waraciye muri kapo iraba hits ikakuwa kama Beyonce na Jay-Z iraba ya couple of the year. Urabona kuko mu Burundi twari dusanzwe tumenyereye aba artiste babiri bakundana sivyo? Ikintu ushaka kumenya ngo abantu benshi bibajije kuva kera muri iyo periode uri kumwe na Channy Queen byari bimeze neza muri twa ngoma nyingi zikakuwa hits. Wari ufite imigenderanire y'uwawe na Lolilo yari imeze gute? Before kwa ka vita wewe na Lolilo
Reka nicare neza no video story. Hapo ni tu kwanza naongea hicho kitu man. For the first time, exclusively abivuge muri hangout. Ai, tupe story papa. Kwa kwa kitu unajua mapenzi ni hatari, wivu na kuaga. Nifikaga, kuna sehemu nifikaga, sasa pasema jina kwa studio. Nafika tu wananiambia man, ni mwangu ina roho yako. Ya, kwa man, augo wa urahasa. Hawaii. Angekugonga leo. Angekugonga na gari, man alitoka pale tuambia nikikakutana garafoda kagonga. Oh yeah. Lakini après nikampigia simu kaambia bro, bana. Uko na tatizo? Unataka tuonane tuongee? Ndio si wanaume wanakuaga. Ni kitu kama hicho tu nikasema lakini nikajaribu kumuelewa parce que piko tu ilikuaga nilikuwa sijui kabisa. Venye bakoga waliongea na Chanel. Yes, lakini nilikuwa sijui mimi. Nikataka kujua après. Lakini hiyo periode na miaka na nyinga kwa chauffeur sasa hata ni gonga mimi chama mita tuonana. Bye. Kwa hivyo lakini nikasema je, nasema kuaga kitu brother na mheshimiaga kana rabizi kana ndamukunda kama legendary respect kabisa. So ni vitu vilikuaga nitumaeleza. Kandi mugamo ni Lolilo yacheita uravuga ati ofeti ni wivu bro. Tena ni vitu venye unasikia ni vitu venye bakoga waliongea venye mimi kwa sijui. Mimi wakati nilikuwa naye Chanel ananiambia nini piko kwenye kanificha. Chanel Queen yakubwiye version yindi ibindi arabikunyeza. Yes, lakini après na Chanel kabinesikia. Turabitahura. Kaelewa kabisa. Mu rukundo abantu barafite ama planning yao. Kiyagiye wari ufite nk'umugambi wo kubyara na Channy Queen. Hapana kuvyara nawe tu. Na mariage man. Wari umaze gupanga kubyara nawe marriage. Mimi hapana serious mu. Mapenzi. Sana kabisa. Hoga serious sana lakini bondo hivyo nataka kwa sababu nataka kupiga audio nataka ni ujitrompe sio mlango wako kabisa. Ni mlango mwingine mtu unaona. So yarashatse byara maelezo. Hivi nishakuwa kimapenzi kabisa. Naweza fata coaching. Sape, mrugo. Tunasaba coachia hapo. Tuna wote wadogo. Nakubali kabisa. Hari verse waririmbye ati Winombere Julieta, novere Romeo. Twibanire pum pum. Akaramata. Ushapata Julieta wako papa. Julieta waramaze kumurongo. Maze kumurongo. Ubu Julieta arahari? Ego. Mama Julieta, hello. Ngire chubogiye wa status. Kabisa. Arahari. Kandi bimeze fresh sana. Ego vraiment da. Bref, plan yoko ya marriage peut-être. Man, imyaka iratujanye man. Even tu aho ngamaze. Ubwana bwafusa umuntu. Navyo kwe. Mugabo uretse ko tashange umugira. Je nakuze ndakubona uko nyene. Mpaka hivyo ni hivi papa. Priere na sport. Umetisha sana. Sio fo. Ni fresh. Bro, kama kawa ndi kumwe na Araflow. Bisigura neza yuko ari ryateka ryo kuririmba tukagira verse imeze neza tukagira vibe imeze neza. Mimi nataka nifanye kitu kinaitwa mashup. Mashup bisigura yuko nza gufata indirimbo zawe ndazipange tufanye hivi. Manake mimi nikianza wewe utakuwa malizia blaza. Sasa mimi naanza mimi tunaimba na wewe tunaingia mu vibe lakini tutakuwa tuna mix. Sasa. Uko ready? I'm ready. Kama kawaida. Kabisa. Tuanze na ngoma gani? Undo DJ. Ni benshi sana kuze. Figa flow. Unaweza basi wabaya. Tuanze wapi basi? Unaanza verse katikati au yaza hata mwanzo. Unaanza nazamuse. Sawa. For the respect I got for you. Tunakwenda? Nazamuse imisozi manokindi. Nego shakishi kirutikindi. Wewe. Musibiyaga nizuzi nyeshe. Nabonye ibyiza byinshi kuri isi. Ariko amasoni yanyurwa. N'umutima ntiwashegwa. Aciye igihe ndabona kana katagira uko asa wewe n'uwo basa
ese ukunateye ese ukunaremye eka sumigema sanzwe nigitangaza twende kibanagukunda we nabivuze nci turamixi please let me sing for Persona moi je suis ado you know girl no dagusa no so hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen Mungu kwanza let's go amen DJ Farid ni mix tunaingia ego bro hey baby let's get it up with this hey jump please let's break the silence hey you the feel bali na moyo hey wakati nako na karibu na macho wewe general ball dakuraba mu maso na ukaraba phone hamiyo hageze gutandukana kabarundi twese akabizo kwitama oyo Rosalina I care about you care about your Sonani Lisa my heart go boom boom all the low rich flow all the low all the low all the low turabandaga ini verse ya mbere ni part 1 tutende je sauti yako mzee laini ni hatari shukuru Mungu kabisa tizi nyingi bro tizi nyingi sana out of flow reka twinjire dafise umugenzi wanje rest in peace kuri we yaritavye Imana mugabo yari fan wawe gose kimwe mu bintu yambwiye ikintu cyatumye yitaba Imana ni kubera baramuhaye ishano kandi ishano yayihawe na entourage yiwe n'ivyo abantu bagendana cha ndumva story ijanye nuko araflow barigeze kumuhisha man flow iryo shano warihawe n'abantu mugendana n'abantu muzinanye isku baramenya abantu bagwaye ishano hama rirababaza unaronda unagahindura form yiwe mugabo ndakeneye kumenya wibaza ko ishano wahawe warihawe bivuye ku muziki wawe sinzi vema sinzi kabisa gusa byarashitse sinzi impamvu umuntu aribifanyaga labda niwe abizi ituma yabikoze mugaje navyonzi vema navyonzi kabisa ahubwo ndashimira Imana ko kabisa nabimenye kare kandi ukanitunza kandi ubwa mbere ndabivugira kuri social media kabisa yes ndabishimira Imana vema uramumenye cyane wapi bon sitaki hata kumjua Mungu mwenyewe ama haters zabaho tu nukuzisengera gusa cyane gose uramaze kugira inkovu umutima wawe uvuye ku muziki ego bon kama sokei ni kitu kinifikia mu muziki kabisa kinahusu muziki ni kitu kiliniumiza sana tena sana yani kidogo tu nache muziki lakini kapata watu kunipatia nguvu kama kina excellent nini ni umuntu wa mbere nikaishaga chini akanambia bro pambana focus atuka tugisikia talent yako nilikuwa sikujui parce que nilikuwa tujafanya video tukala liko dizindini mbozi yes sasa akanconseiller pale akanambia endelea na muziki kabisa kuna kipaji endelea na muziki courage na wengine kinako crazy hari interview nabonye iwawe bari kuravuga yuko dafise indirimbo kuri jewe numva yuko ziryoshe dafise izindi nakoze mugabo nasikani swata bashobora kutubwira nk'indirimbo ngazinga uzumvise uvuga ati sha ameranje muri studio natereye ubusa sha ni birashikira vema gusa
arizo nkunda cyane kurusha izindi lakini kusema eti ngo ni swata misho sita swata parce que piko wenye wanaipenda yes na nikiita swata labda vyerekeye ma views peut-être lakini mi kivyangu sinovuga ko maze kugira swata mu muziki ngira nk'indirimbo zibiri udakunda cyane mu ndirimbo maze gusohora uvuga ati zinya ndazikunda muga si sana parapo tugire nka zibiri tato asiri zote hapana hizo sisema pasi ngo piko wafanzi zayo man ndakona bato mu mood oya mugabo barazikunda zikunda gose sana tu zomiriza kake bazindirimbo ziwa misiri yangu ahubwo novuga izo nkunda izo ukunda sana peut-être tugire nka zitatu ariyo drunk in love yeah so tell me why yeah na my people my people ni it's so yeah na my people ile kabisa ni kintu gikomeye tugira ikintu abantu benshi tukubona ama social media turabona ama video yawe tunaona kama hara flow iko fresh since ko tubwira nk'ikintu abantu batazi kuri wewe bifuza ko bamenye ndi muntu ari courage cyane kabisa kandi ndi umuririmbyi akunda akazi kiwe cyane kabisa parce que ningekuwa siko courage ama sipendi kazi yangu ningekuwa kabisa. Unajua muziki wetu peke unaujua so tuongee ukweli msanii wa Burundi before kupata show ushafanya hata 5 ou 4 chansons bro hakuna difference yani unasikia nizo ngoma zako ni home marafiki zako lakini hakuna progression yoyote yani il faut kwanza upate show ndio unaweza sema peut-être naweza nikarudisha hata kupesa yangu kidogo ni investir kwa hizo 4 au 5 chansons yes sasa nilipataga ma dislike nikapata ma like lakini niko na focus na kazi yangu ico kintu uvuze kijanye no ko uri courage hari abandi bantu batayibona uko bansema ati ara flow ni kigaba ara flow n'umunebwe indirimbo arazisura mugabo na share tu hana team nyuma yake abantu ngabo nicaye kino babwira turabona indirimbo zo abantu turazikunda ama telefone mugabo kigiye kuraba views hazipandi bamwe bakavuga ati umunebwe aujuko yani muziki wako kupush kila ubivuze ko ikico kiye no mama kwanza umuntu wese afite uburenganzira bwiwe bwo kuvuga icyo ashaka cyane rwose lakini mtu akiongelea hivyo mimi siwezi kachukia ahubwo ni click yangu ananipatia niangalie kitu gani naweza kufanya kukuwa na team c'est vrai ni kitu kizuri na size naweza kuambia niko kama na 4 jours nakuwa na team nilikuwa sina team team flow nilikuwa sina na niko fete niko mtu niko napenda yes kujifungania hata nikiona na tatizo ni mara kidogo nakuwa naishare kwa marafiki zangu niko mtu unapenda kujifungia na niwaze kitu gani nitafanya pourquoi ça m'arrive hivi nini qu'est-ce que je dois changer yani ni vitu nafanya etiki yani na vijana nini peke right now tugomba tuje mu gice cya kabiri tugomba tubagira akantu k'akamashup jena ara flow fiti uko yaje kunemberera sijena mamagaye niyo yibyetse ka boss ndaje gupitira sasa it's all about hanging out it's all about kuryoherwa nataka tuanze na drunken love haga drunken love itangura gute ikikwiruka inyuma kwiruka gisega ariko biragoye kwiruka nikikurimo enda yamanise singishoboye kwidadira ntarasomera urishikibwira urukundo n'indwara wayikiruka remba gusumba urukundo n'indwara
oikirukaremba gusumba je nawe turumwe je nawe navya babiri baby turumwe tiwe mameya twendesa mumarembo y'umutima wawe nashitse ndisanga mashup DJ tunakwenda my people love you this song is for you kaze mwese mbaho uburyohe naho ndiyo bikora atari jewe katoto katawatesa kakatoto kipaji ninacho silazimishi ni original alawasha kuchinege tapambana tupaka waelewe mziki waje ni mano uri muri jesha kubazena nawapa flow sauti kaliyo siza niwape flow dinako kadiho ororo katoto katawatesa kakatoto kipaji ninacho silazimishi ni original bounce yo this for my Guino ego no naratigitse searching for money narabiza kuyamindure tasivile my baby ngwino ndagusavye mbwira yego please don't leave me no more nonera ibibazo oh baby ngwino Mama, I don't wanna cry no please don't leave me no more nonera ibibazo baby ngwino yacu nkiripoto yeah baby yeah baby don't go ingo tubanema you don't wanna marry yeah baby don't go ingo tubanema you don't wanna marry baby ngwino gira yego yes Karimonda yes I bro mimi niko fana wako na mie unajua sana tu yeah, haja ni cheki nikikuriza garo flow mie eshek yego unalia kabisa ukarira nyene bia yego par exemple yo muze show ngabura abantu change ndiko da performinga sound ikakuwa vibaya wala sijui watu wasipandisheni mikono wapandishi kitu kama hicho, ni kitu kinaniumizaga. Sanga vibe muda uza vibe. Yeah. Kuvuze ikintu kijanye na show. Yeah. Est-ce que abartiste b'abarundi n'icyayi kino babwira mu kwiga kuririmba live? Last night narabonye aba journalist bamwe bako baritokera abartiste b'abarundi. Bababwira ati twige kuririmba live, mugabo benshi bakavyirengagiza. Bafise ikintu babwira, live bafise akamaro ku artiste cyane. Cyane. Nikubikunda gusa. Nta kindi parce que kera twakunda ama playback DJ afanya ma scratch nini na siatu mugabo niliona kama ni kitu kenye ubu na Diamond man since ko umbise yagiye muri Congo. Yes, pata aibu man. Unajua ni live kwenda mbele. Yes, kwa mainchi zenye wanajua live, wanapenda live sana. Kwanza ni la plupart ya mainchi. No mu Rwanda. Yes, mimi nilifanya karaoke. Sehemu wakaita Good Life. Yeah. Watu wanajua, watu wa Kigali na watu Warundi twaga nao. Wakaita Good Life. Nikosha perform kama just indirimbo zine ego. Baka stop sema tugiye kwakira Good Life nini. Okay. Akina kwa waliminambia before kasema okay
de toute les façons mimi ni contrat. Kama wana stop saa hizi atapiga changu kuna shida. Yes, sasa kitu kinishangaza zaidi good life, unajua mimi sina level ya good life. Tusemeshe kweli. Ni mabig star kunishinda. Malgré que naweza sema wanaweza kaimba na mimi kaimba. Watu wakatuelewa. Lakini nilipata na mstuko sana kipindi wanaingia kuperform, wakaperform ilikuwa ni playback, wakapigia ilikuwa hiyo sehemu ilikuwa ni club, wakapigia muziki, watu wakatoka nje. Tena watu wengi. Uliza kina Chiko, watu wakatoka nje kabisa, watu wakatoka nje wakasema bana sasa tuweze kuangalia hivi. Na wakati nimesikia wanajua. Hicho kitu kikaninani sana, kikanipa courage na nguvu ya kusema niendelee kujifunza live music. Yeah. Kabisa. Flow jereka turangize ikiako chacu. Mimi nimeenjoy vya grave kwa juko artiste wa hatari napendaga sana. Wiwe. Emise kwa ya soin sana. Tena joyo ko vibinga na wewe nagize bimeze neza nagize moment imeze neza mugabo. Kimwe mu bintu ndasubiyemo nkunda kuri Ara Flow ni dance akunda sana. Au ka dance tutakabapigia hapa kimwe. Uko na ka dance ka hip hop. Unako? Pop. The dance vraiment jirayoza mutima. Iyo dance rero iri mu ndirimbo nkunda sana. Matabaro na Ara Flow, we come again, we strand the board and so. Wacha nile changu ni changu na kila navyo taka. Hujui nivyo kipata. Papa gwani shike snap. Gwani shike snap. Ni bani vraiment. Gwani shike snap vraiment. Fokyo twerekana abantu bose bari mu mahanga bakurikirana HangOut yangu. Wa enjoy, leo na chill na Ara Flow. Tunakwenda. Matabaro na Ara Flow, we come again, we strand the board and show. Matabaro na Ara Flow, Dr. Cloud B10 na bonda show. Wacha nile changu ni changu na kila navyo taka. Hujui nilivyo kipata, kwa nini sasa wanze nipaka. Wacha nile changu ndugu yangu, changu ni changu. Ile besi yako. Wacha nile changu ni changu, I don't care what them say. Nile vyangu nimepewa nipokee. Chukia nini wakati maisha yapangwa na Mungu. Marafiki wanafiki, nikijaliwa wenye hawataki. Rozi tawavimba, aliyenipa mimi ni Muumba. Chukia nini Amani na wewe ila wewe una ubaya na mimi wewe. Acha. Flow asante sana. Thanks bro. Acha tupige basi katika dance basi grand frère. Ukanyigishe tu kwa kubita. Nakumbuka kazamani lakini. Katika zamani sana. Acha. Grand frère kaka bora na sababu kanyigisha. Kadance. Nishimame kama dancer bagarago. Soin. Ni soin. Yeah. Jangalia kwanza. Hapa miguu siku hivi sana. Niwe. Sawa. Yes. Tunakwenda ngwani tie. Depose kwanza. Wafanya hivi. Moja, mbili, hivi. Unarudia tena. Moja, mbili. Tunakwenda? Hivi. Tunaruka? Tunarudia we, twende kazi. Tunakwenda. 1, 2, 3, go. Moja, mbili. Tunakwenda? Tunamalizia? Pop. Mama we. Mudirection attack. Asante sana grand frère. Mubawe cyane. Thanks, Mimi nimeenjoy sana kuchill na wewe. Ilikuwa ni vibe ya hatari. Sasa tunamalizia fresh. Tunatazama pale, tunapiga hivi. Tunafanya hivi. Hang out. Pop. HangOut. You already know. Yes,